¿Cómo separar a dos perros en una pelea? La forma más sencilla es esta. Agarras al perro de las patas traseras y de esta forma él pierde el equilibrio y suelta la mandíbula. Es la forma más efectiva. Por favor, no le pegues a tu perro cuando está peleando, no le eches agua, no le grites, eso simplemente estimula el nivel de adrenalina. Únicamente, espera el momento indicado, agarra las patas traseras de tu perro y listo. Si son dos perros, si no hay dos propietarios, elige el perro que inició la pelea y levantas las patas de él. ¿Me sigues y te suscribes, por favor? Necesito llegar a los 1000.